Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Ĩna wĩkwatyo nĩwĩthwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩ na ũthokya na moko elĩ tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Masyĩtwa makwa nĩtwa Betty wa Mwania Sharon Ndine, no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Ngavana Wavinya kũendeea kũkũlya ene nthĩ ma Mumbuni North kũsakũa mũteti wa kyama kya Wiper. Kalonzo kũweta kũkosa mũĩkĩĩo wa IEBC nthĩnĩ wa maũsakũani manini ala mokĩte. Maũsakũani manini ala meũtwaĩĩw'a matukũ 27 mwei ũũ nĩmo makwĩthĩwa maisola visa wa ũsakũani wa 2027. Nĩ nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa na ũthaithi kanisanĩ wa AIC Tala kũvĩngĩĩsĩka na kũũngama kwa kavinda ĩtina wa amũika kũlũa nduuthĩ maileana na ũũngamĩi mũthũku. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya, we nũkwona maũsũngĩo ma maũnyuvani manini ala mavaniwe kũtwaĩwa matukũ 27 mwei ũũ matonya kũete mwolooto wa ũndũ ũsakũani wa 2027 ũkethĩwa ũilyĩ? Wĩtwa maũsũngĩo waku kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twambĩlĩlya nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwakũlya ene nthĩ ma Mumbuni North maende mũteti wa kyama kya Wiper Anthony Kisoi nĩ kana kwĩkĩĩthya ũthũkũmi mwaĩlu kwa ene nthĩ ma Mumbuni. Nĩ ũneeni ũla nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ Francis Mwanga, ũla watavya ene nthĩ angangany'a ala maendee na kũmakenga makũne kũla vataĩlĩte. Daniel Mwongela na maũvoo. Nthĩnĩ wa ndambũka ya ũmũkũnĩĩsya Anton Kisoi Maleve, ngavana wa kaunti ya Masakũ nĩwaendeea na kwĩkaĩla ene nthĩ ma Mumbuni maendee na ũmũkwata mbau Kisoi kwa kĩla waelesya kana kĩvĩla kĩĩ kĩĩtha kĩonany'a ũmwe wa Mũkamba na mũũngamo wa Mũkamba nthĩnĩ wa siasa tũendete sya mwaka wa 2027. Chap nĩ UDA, UDA nĩ chap chap. Nĩtwakwatĩanĩa. Aa, na andũ ala meũsindana nĩ Kalonzo nao. Kalonzo nao, Ruto. Nĩmũkũlye, andũ asu melĩiwe mũkũnĩo. Nĩmwona tũkĩa vai ithyonthe. Tũsũvĩe kyaũ? Kũu nĩ kwao. Kũu nĩ kwao. Kũu nĩ kwao. Kũu ti kwitũ. Wa kana nĩtũmavundĩsya manners. Nĩtũmavundĩsya manners. Ĩvindanĩ yu, namo amemba ma mbunge na atongoi angĩ ungu wa kyama kĩĩ kya Wiper ala matwaĩĩsye ndambũka syĩ kĩvathũkany'o wodinĩ ĩno ya Mumbuni North nĩmaelesya kana ve na vata yu ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ na kũkũnĩa Anton Kisoi na ũla ũkũmantha kĩvĩla kĩĩ kya MCA na tikiti wa kyama kya Wiper. Mũikatate kula wamina maka ĩmwe nũndũ kavata maka mawaane. Nĩ sawa sawa. Ĩĩ ũnũkwĩa ĩkĩa Kisoi tiki na ũnĩkĩa wrong imaanisha kula ĩsu yanangĩka. Nĩweew'a? Kwoou kwa mbee ĩndĩ nĩetee ngavana, ĩndĩ ũnĩsĩ kula wathi ũnĩosa maka once ndũkamake twice. Twakwata ũtongoi mwaĩlu, mwĩte mwĩsĩ naw'o ũthũkũmi ũkethwa wĩ mwaĩlu. Nĩũngye vaa Masakũ numĩte Masinga, ithyĩ twĩsĩ wasya wa Mũkamba wĩtĩkaa vaa Masakũ number one. Nĩw'o kana tiw'o? Ya kũtetea mbaĩ nĩvikie. Ĩvinda ya kũvw'ĩka mbaĩ, ngũa ĩkaiwe na nzoni nĩvikie. Noka vaa kuma Kĩtui kũmũtavya atĩ andũ maitũ. Kũya Rift Valley, nĩtwonie Ruto athi kũneena na Gideon Moi, amwĩa ndakete kĩvĩla kya seneta wa Baringo, na Gideon Moi eetĩkĩla. Ithyĩ tũikwenda matharau vaa Ũkambanĩ. Tũikwenda matharau vaa Ũkambanĩ. Kwĩkwenda mathara wa Ũkambanĩ. Kura sitũ sya matukũ 27, kura sitũ sya Mumbuni North, syonthe twĩnenga Anthony Kisoi. Ũka ĩvinda ĩla ũsakũani mũnini ũvanĩĩwe kũtwaĩwa matukũ 27, na vala ene nthĩ mavanĩĩwe ũkũna kula na kũmũsakũa MCA mweũ katĩ wa ateti ala meyumĩlĩtye. Karibu! Karibu! Tavya andũ, the writing is on the wall. Nĩ wakati wa kũũngama, tũũngame nũndũ wa mbaĩ yitũ ya Mũkamba. No tũneene mũno, no tũ grade andũ maitũ based on o ĩndĩ mwĩ interact ya, lakini kĩndũ kĩla nĩsĩ, mũtongoi aumaa kwĩ Ngai. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũng'ala, kauntinĩ ya Masakũ. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana serikali yĩna mũvango wa kũng'ea kura nthĩnĩ wa monyuvani manini ala mekwĩthĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Aineena kanisanĩ wa PCEA Kiambu, Kalonzo nĩwaweta kana athũkũmi ma serikali ta maendee na ũtambũko isionĩ isu kũnengana ĩvaki kũla kwĩ ene nthĩ nĩ kana kũkũna kura, ũndũ ũla ũtaĩlĩte matukũ 27 ma mwei ũũ. Aiweta kana ndena mũĩkĩĩo na nzama, kana ndena mũĩkĩĩo na IEBC, na kana monyuvani aa methĩwa ma ũvũngũ na nĩ nzĩa ya kwonany'a nthĩ ĩrĩ na diplomasia. Osia Kĩmanzi na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala evikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa PCEA Kiambu, mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta kana nĩvatonyeka mosakũani manini ala mavanĩĩwe kwĩthĩwa isio kĩvathũkany'o vaa Kenya makalea kwĩthĩwa ma ũw'o na ũmelu kwa kĩla ũkũweta ta vena mũvango wa ũkengani mosakũaninĩ aa, ayasya kana nĩ ũvathũkanu na katiba ka nthĩ. Na wao kuambiwa hii, sasa kubalini, hata kumkubali, useme, bora tu, bora tu mchukue kiti, muwe kwa serikali, muwe ndani ya serikali. First of all, katiba inasema serikali ni wewe. Hiyo ndio ajabu. Ndiko Aweru. Nobody should tell a Kenyan that you should vote this way because you should be in government. Kenyans are themselves the government because the sovereignty of the republic is vested in the Kenyan people. Ndio katiba inasema, "We the people." In my view, what is going to happen next Thursday cannot meet the standard of a democratic election. It's only that we did not have a Ayumanĩa kĩko kya kũvithũkĩwa kwa ngavana wa Trans Nzoia, George Natembeya, kwĩyo, Kalonzo eweta silikalĩ kwĩsĩla athũkũmi mayo ta meũtũmĩa mbũlĩli kũtelemya ene nthĩ vamwe na ateti. Kũu ayasya silikalĩ ta ĩendee ũnyaĩĩkya ĩvaki kwĩ ene nthĩ, ũkũnĩa ateti ma syama ila syĩ silikalĩnĩ kura. Tukiwa upande wa Malava, gavana Natembeya karibu ameuawa, angeuawa tu. He is lucky he was standing there, and the people firing hizo bunduki, sio hata askari, ni goons. Yaani nchi sasa tutapeleka nchi ya Kenya to first world kwa kutumia aina fulani ya uongozi ambao unazingatia, wacha mambo ya police department, kuna department ingine ya wahuni. Yaani wahuni wawe na silaha, na hiyo ni kuhatarisha hata maisha sio tu ya viongozi, bali pia wananchi wa Kenya. Kavindanĩ kau, Kalonzo nĩwakũlya ĩkanisa kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũvoya na kũlũnga nthĩ ĩĩ ya Kenya. Kwa hivyo kanisa, mna jukumu, jukumu kubwa sana la kurekebisha nchi hii. To say no, speak. I saw the bishop, Anglican Church Bishop of Kisumu, and the headline was "Speaking Truth to Power." Reverend Gachui and Maingi and your friends, speak truth to power. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwondũ wa ĩtambya yoo ya kũtũmĩa mbũlĩli kũnyamaasya ene nthĩ na ala nĩ akũni ma kura. Aikũlya kana, aikũlya President William Ruto kũkumbatĩlya nzĩa mbithianu sya ũtwaĩĩsya kampeini, aithingĩlĩla kana ene nthĩ mayĩsa kũthoowa na mbesa nĩ kana kũvĩndũany'a ũtw'ĩo woo. Aineena kanisanĩ wa ACK Saint Stephen Karangare kũya Ishiara, Mbeere North, Gachagua nĩwasya kana timu wake nĩwĩyũmbanĩtye kũsesea ũĩkĩĩku wa IEBC. Kavindanĩ kau, nake mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwenda Gachagua kana kũeka kũmũlikya nthĩnĩ wa siasa syake. Mercy Augustus na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua aineena ũthaithinĩ kanisanĩ wa ACK, na ũla wĩ kĩsionĩ kya Ishiae Mbeere ya ĩũlũ, nĩwamyenda silikalĩ yeke kũtũmĩa mbũlĩli kũnyamasya akũni ma kura kũla kwĩ na maũnyuvani manini. Aimwenda President atũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte na syĩ na umĩlu nthĩnĩ wa kambeini ii. Niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari, watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruku Karinda, ati wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, ati wakuje wahangaishe hao wa Mbeere. William Ruto, hao wa Mbeere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuhangaisha wa Mbeere. Wewe, kama wewe ni mwanaume kamili, kubali tushindane fairly kwa debe, si ndio? Gachagua nĩwathuthya ene nthĩ ma Mbeere North kwĩyumĩlya kwa wingĩ wa kana kũkũna kura, aimenda manyuve mũtetei wa kyama kya ũyumbe kya Mbeere North, Newton Kariuki, ũla wawetaa kana ũsindi wake ũkeethĩwa wa kũtũngĩa ndaĩa kwa Mount Kenya kuma vala ve President William Ruto. Mkule pesa ametoa hapa karibu 600 million. Hiyo pesa ilitosha kuweka stima kwa kila boma katika Mbeere North. Kila mtu sasa angekuwa na stima. The dignity and the pride of the mountain people is in the hands of the people of Mbeere. I beseech you, my people, please dignify our community. Restore our pride and dignity as a community. William Ruto lacks respect for us. He demeans our community. He abuses our community. He calls us tribalists. And then he says we are cheap, that he can buy the people of Mbeere for 500 shillings to do what he wants. O kavindanĩ kau, nake mũnini wa President Kithure Kindiki nĩwamwenda Gachagua aeke kũmũlikya siasanĩ syake, aimwatha kũmũsinda ũnyuvaninĩ ũũ wa Mbeere North kwĩsĩla mũteti wa UDA. Wewe Goliathi, wewe ni one term MP. Wewe Goliathi ni one term MP. Na uachane na mimi. Ukiendelea kunitusi, wewe mzee, wewe nitakuvua nguo. Wewe nitakuweka aibu. Nitakuweka aibu. Mimi nimekuwa waziri wa usalama wa taifa, najua mambo mengi. Usicheze na mimi, nitakuvua nguo wewe. Wewe, wewe. Wewe, wewe. Saa hii ndio wamekuja hapa na kimbelembele na kutuonyesha vile wanatupenda na kutuingiza katika vita yao, ati wako na vita na rais, ati tuingie kwa vita yao na rais. Sisi hatukukuwa hapo wakati mmekorofishana na rais. Ĩlivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Mĩthenya ĩna mbee wa ene nthĩ ma kaunti ya Baringo, vamwe na ilio mbunge thanthatũ na wodi 17 va nthĩ ya Kenya kũthi ĩlevenĩ, kwĩsakũĩa atongoi ala meũmatongoesya kwa ilungu ya myaka 2 nthĩnĩ wa masakũani manini ala mavanĩĩwe kũtwaĩwa matukũ 27, na mũno ma ũmbunge methĩwa maisola visa mwĩthĩano wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 ũndũ ũkethĩwa ũilyĩ. Mũlei Mũlinge nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Yĩkwatya kũthima vinya wa kyama kya Wiper Patriotic Front ĩlembetanĩ ya Ũkambanĩ, nũndũ kula sya ĩlembeta ikakũna ũsakũaninĩ twendete ũsakũani mũnene wa wodi ya Mumbuni North kauntinĩ ya Machakos. Wĩthĩĩtwe ũkũsĩ wa ngalĩko ya silikalĩ ungu wa kyama kya UDA na kĩla kya maendeleo Chap Chap. Ila vau mbeenĩ ndanonasya mwĩw'a wĩ nthĩ ivĩvanae na kũtwaĩsya kampeini nzikaĩonĩ sya kũvalũkya kyama kĩĩ kya Wiper kĩla nĩkyo kĩũngamĩte mũteti kuma ngalĩkonĩ ya ũlei. Mũtuo ekĩtwe pressure va, andĩke NASA, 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 nalea NASA, nĩ mbanga ũngama nĩ nyoka, na kyama kyakwa nĩ nyoka, na nasinda, ati nĩnengane kyaũ? Hakuna. Harrison Wambua Mũtuko e vo nginya ndeve. Mmehakikishiwa na watu wote, mmehakikishiwa na party leader, mmehakikishiwa na mbunge wa Kibwezi, na mimi kama mbunge wa Machakos, Tunasema Harrison Mutuku Wambua ataenda mpaka debe. Ũtena kũtwaĩsya ũteti wa kĩtaanĩ, kyama kya Chap Chap kĩoneka kũtũmĩa nzĩa nzaũ ya kũthi mĩsyĩ kwa ene nthĩ kwĩtya kula, nakyo kyama kya Wiper kĩkomana na ene nthĩ isionĩ kĩvathũkany'o ũndũ kũkyete. Kambi syelĩ ngalĩko ya ũlei na ĩla ya silikalĩ syĩsĩ kĩndũ kĩmwe kana ũsindi kwoo nĩ max manene kwĩyũmbanĩsyanĩ na kũkũnanĩ kula sya ũsakũani tũendete wa 2027. Andũ ma Kenya mena mũtongoi meenda kũnyuva ta president wĩtawa Honorable Stephen Kalonzo Musyoka 2027. Na yu siri yemea vaa, Rigathi Gachagua, Natembeya, Eugene Wamalwa, Martha Karua na Matiang'i, onthe maliĩtye kana Kalonzo ũtonya ũnenga ticket ya opposition, nũtonya kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ na ayĩemwa nĩ kĩvĩla kya Mumbuni North. Wĩsa ĩthĩa andũ asu meteele kĩvĩla kĩĩ asinde na margin ĩũlũ vyũ, ĩkana maimũnenga ticket ya ũsumbĩka, wĩsa ĩthĩa nĩmamanya nesa Kalonzo nũkũtoboa Kenya yonthe. Atiĩte atei make kũkũnĩa malĩve Anthony Kisoi wa kyama kĩla ũtongoesye kya Wiper ũsakũaninĩ ũsu mũnini wa Mumbuni North, ũla ũkũsindana na Harrison Wambua wa kyama kya Maendeleo Chap Chap. Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ethĩĩtwe ayambatana na ndongoi sya ũlei kũkũnĩa malĩve ateti ma mosakũani angĩ manini kwa mavinda amwe, vala mavinda angĩ atongoi asu ma ũlei methĩĩtwe mayĩaana nzyĩma, vala ũla waĩ Deputy President Rigathi Gachagua wĩthĩĩtwe ambĩte ndanzi kĩlio mbungenĩ kya Mbeere North kaũntĩnĩ ya Embu. Kũkũnĩa maleve Newton Karisi wa kyama kya DP ũla ũkũsindana na Leonard Muthendi wa kyama kya UDA na ũla ũkuĩtwe nĩ Deputy President Professor Kithure Kindiki. Ngavana wa Embu na mwene kĩvĩla wa kyama kĩu kya UDA Cecily Mbarire na minista wa ũthũkũmi kwa ene nthĩ Geoffrey Kiringa Ruku. Niambie William Ruto, be a gentleman. Let us have a fair contest. Tumepata habari, watu yako ya mkono, huyu Soprano, huyu Ruku Karinda, ati wanatafuta wakora huko Kikuyu, huko Kiandutu in Thika, ati wakuje wahangaishe hao wa Mbeere. William Ruto, hao wa Mbeere walikuchagua. Hapana tuma wahuni kuja kuhangaisha wa Mbeere. Wewe, kama wewe ni mwanaume kamili, kubali tushindane fairly kwa debe, si ndio? Yeah, tuang'ang'ane kwa debe. Ati huyo ni mfanyikazi wa Ruto. Mimi nakaa kama mfanyikazi? I am the deputy president of Kenya, my friend. By right, I am the deputy president. Na hakuna kura ulitafutia William Ruto hapa. Mimi sikumwona Kevwe wakati wa campaign ya 2022. Mlimuona hapa? Mlimuona hapa? Alafu anajifanya yeye ndiye mtu sijui mkubwa hapa. Kama Mwai Kibaki hakuwa na maringo, kama Uhuru Kenyatta hakuwa na maringo, viongozi ambao walitufanyia mambo makubwa, who are you? Wewe ni nani? Ati mfanyikazi. Atethĩtwe ayatĩa mbosi wa kĩkũya Mbeere North, mũnini wa kyama kya DCP Cleophas Malala ethĩĩtwe ambĩte masenzi ma kĩlio mbungenĩ kya Malava kaũntĩnĩ ya Kakamega, vamwe na seneta wa kaũntĩ ĩsu Boni Khalwale ũla ũnavandie ndanĩo na President William Ruto yu mĩtũkĩ. Me ngwatanĩo na ngavana wa Trans Nzoia George Natembeya na Eugene Wamalwa, ala onthe nĩ ma kyama kya DAP-K kũkũnĩa maleve mũteti wa kyama kĩu Seth Panyako. Kũsisya mwanya ũla ũnatiwe kĩlio mbungenĩ kĩu kya Malava ĩtina wa kĩkw'ũ kya Malulu Injendi, vala meũsindana na vinya na David Ndakwa wa kyama kya UDA ũla ũkuĩtwe na mũongo nĩ mũtetheesya wa President Ruto, Farouk Kibet. Na nyinyi watu wa Malava mjipigie makofi kwa sababu polisi amekimbizwa na nyinyi hapa leo. Nasikia mlikuwa na mkutano, akaja akatimua mbio. Wengine akatimua mbio. Hapa ametumuliwa na wananchi. Imefika mahali wananchi waseme tunataka nchi yetu. Nyinyi mko mbele, mstari wa mbele kusema Kenya itakuwa ni yetu. Ni watu wa Mbaluya wote na Wakenya wote. Kwa hivyo, tukitoka hapa, kama vile my friend hapa amesema Malala, ati wanatungojea. Mimi nimezoea kupigwa tear gas na polisi. Na bado niko hai. No kyumwa kĩĩ vala ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũnatongoesye kambi yake kĩlio mbungenĩ kya Magarini kaũntĩnĩ ya Kilifi kũkũnĩa maleve Stanley Karisa wa kyama kya DCP. Masembanĩ ma ũmbunge wa kĩlio mbunge kĩu ũla ũkwĩthĩwa aisindana na Harrison Kombe wa kyama kya ODM kĩla kĩũkwatwa mbau nĩ ũvande wa silikalĩ. Ũsakũani ũsu mũnini ũyĩkwatw'a kũthima vinya wa kyama kya ODM kĩla atongoi makyo methĩĩtwe na ngusanĩsyo kumana namo kwĩtha maikwata mbau silikalĩ ya broad based na angĩ mailea. Kĩndũ kĩla kĩũwetekana na ataalamu ma kĩũteti kana kĩendee kwonzya ũatĩĩi wa kyama kĩĩ malembetanĩ ala kĩnakũma ta yĩĩ ya kĩsũanĩ. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Maũnyuvani kana maũsũngĩo ma maũnyuvani manini ala mavaniwe kũtwaĩwa matukũ 27 wĩona nĩmatonya kũete mwolooto wa ũndũ ũsakũani wa 2027 ũkethĩwa wĩlye. Nĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na kwĩsĩla mĩtandao ĩtũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩvo tũkwĩthĩwa tũisisya maũsũngĩo maku tũtambĩte kwĩnĩĩa maũvoo maitũ ma mwendonĩ wa saa 3 kwa maũvoo methĩanu ĩũlũ wa livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa wĩthĩwa kũmana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twamina maũvoo maitũ, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Kuma ĩvinda ya kwambatya kĩvevelo kyaambatw'a nĩ mũtongoi Kĩsoi Mũnyao myaka ya nakuu, ĩvinda yĩngĩ ya mbaĩ ya kwambatya kĩvevelo tũthi nginya ũsumbĩnĩ nĩvikie. Andũ ma Mumbuni North ĩla yĩ Ũkamba wa Masaku, oyu kwa wasya ũmwe nĩmawetie kana kura sya kĩvĩla kya MCA Mumbuni North menenge Anthony Kisoi. Yes, Anthony Kisoi wa kyama kya Wiper. Nĩngũkũlya andũ maitũ kwa ndaĩa Mumbuni North, kĩvĩla kĩu Wiper Patriotic Front ĩkaema ũkyosa. Yu na Gachagua na Natembeya na Matiang'i na aũme ala angĩ masya yu Kalonzo aĩvwe ĩmwe kĩvĩla kya ward na wenda ũtw'ĩka president wa Kenya. Kura kwa Anthony Kisoi nĩ kura ya kũnenge mbaĩ ya Mũkamba ndaĩa na kwonany'a mbaĩ ya Mũkamba ĩana kwa ĩana yĩ ungu wa Kalonzo wa Musyoka, mũtongoi waitũ wa kyama kya Wiper, na Akamba onthe nĩmeyũmbanĩtye kwosa ũsumbĩ. Mbaĩ itũ, andũ ma Mũkamba, andũ ma Mumbuni North, mũsakũe mũndũ ũkũelewa kĩla Kenya yendee, na mũndũ ũtonya ũsupport syana sitũ, na tũũngame katĩkatĩ nũndũ wa asyai maitũ. Kura kwa Anthony Kisoi wa Wiper nĩ kura kwa mbaĩ ya Mũkamba. Mbaitũ kamwene ketawa kaketeka, na kaa nĩ kaitũ. Tũnenge mwana witũ Kisoi. Nũndũ nye ũyũ, matambya ala wĩ namo ma ũsemba vaa Mumbuni, we nwasemba na ũndili vava, ndisemba na ũndili vava. Na namũtũma, ona ngamwĩta ngamũtũma mala 10. We no anoe. Anthony Kisoi, mũyũmbe ũla ũkĩte MCA Mumbuni North kwa kyama kya Wiper. Wiper Patriotic Front, komboa Kenya. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 24 mwei wa 11 twĩ Makĩndũ Skygo Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 25 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 26 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 27 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ. Wa katano matukũ 28 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 29 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Na ũthokya ĩngĩ tũmanyĩthye. Kĩsese kya Mũtongoi TV nĩkyo kĩsindie kĩkombe kya kĩsese kĩseo kya kũtangaasa na kĩthyomo vaa nthĩ ya Kenya, kana Vernacular Station TV of the Year, nthĩnĩ wa mĩthĩnzĩo ya Jamhuri Kenya Awards ĩla ĩtwaiwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ. Mũtongoi TV ĩkwatie mũthĩnzĩo kwa kwĩthĩwa ĩnengae mũsyaĩĩsya ilungu nzeo, maũvoo, maũtanu, vamwe na maũtao ala maĩlĩte. Vernacular TV Station of the Year, Mũtongoi TV. Mũtongoi TV. Makofi kwake, makofi kwake. Mũtongoi TV nĩ mweka nesa. Today we are very much delighted actually to be hosted here at the Jamhuri Awards. Ĩĩ nĩ award yitũ ya kelĩ kwa mwaka ũmwe that we have been able to scoop, in the meaning of tuna good content and we are the best vernacular TV station in the Lower Eastern region and generally in Kenya. Na ethukĩĩsya maitũ, we want to thank you for the support you have given us. Tuna a lot of competition from the nomination. Then finally we did it. Na we are happy. We are happy. Na kikombe kii, certificate hii, nĩ syenyu. Simply because presenters maitũ mana nominatiwe na masinda. Also our reporters, especially from the Kitui region, no manejie onake kũkwata kikombe kii. Na nĩkwatya, with your support, we are going to go far and expect more from us. Thank you and thank you very much. Tũsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Kitui nĩyakonwa njeki ĩtina wa kwakĩwa nyũmba ya kwovosya ene nthĩ kana nyũmba ya kĩũmũnthĩ ĩla nĩ Modern Rescue Center ya kĩmanza kya silingi milioni 1.2 kũya Kyainya Mũselele Yatta kwa Vonza nĩ Kitui Rural. Nyũmba ĩĩ ĩvũthĩwe nĩ makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ na ĩla ĩna kĩeleelo kya kũtetea aki sya ene nthĩ na ĩla ĩna kĩeleelo kya kũkwata mbau ala mesĩlaa kũnyamaw'a kwa kĩmĩvaĩ. Aineena kavindanĩ kau, ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Julius Malombe nĩwasya kana yĩĩ nĩ ĩtambya ĩnene ya kũkitana na syĩko sya kũnyamaw'a kĩmĩvaĩ. Onesmus Kyalo na maũvoo. Kaũntĩ ya Kitui nĩyakwata kĩtuo kyeũ kya kwovosya ala makwata kaũ wa kĩmĩvaĩ kĩsionĩ kya Kyainya ĩla ĩ Mũselele, wodinĩ ya Yatta kwa Vonza Kitui Rural, ĩla yakiwe nĩ ikundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ. Kĩtuo kĩĩ kyakiwe kwa kĩmanza kya silingi bilioni 1.5, vala ĩsangia yakĩtwe nĩ makundi ma kũtetea aki sya ene nthĩ na kĩeleelo kya kũtetheesya ala makwata kaũ wa kĩmĩvaĩ Kitui, vaa Kenya na nzĩ sya nza. Ngavana wa kaũntĩ ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, na ũla wakwata ĩvuso ya kũvika kĩtuonĩ kĩu ũmũnthĩ, nĩwathiũũka myakonĩ ĩsu vandũ va ĩsaa 1.5 kumana na myako mĩnene ĩla ĩ kĩtuonĩ kĩĩ, vala aweta kana kĩtuo kĩĩ ũtee na kwovosya ala mavikĩa na kũkwata kaũ wa kĩmĩvaĩ kĩkatũmĩka ta kĩkusya kya atalii vaa kaũntĩnĩ ya Kitui kumana na myako mĩnene na ya kĩũmũnthĩ ĩla yakĩtwe nthĩnĩ wa kĩtuo kĩĩ. This is a huge investment. I said we don't have any other county with this scale of investment. It's going to attract visitors, not only from Kitui, but from Kenya, from the region, the East African region, from the COMESA region, from the African region, and even globally. People will come here because this is a world-class center. Do you believe that? MCA wa wodi ya Yatta kwa Vonza, Mark Nding'o, nake nĩwaweta kana nĩ ũtethyo mũnene kwĩ ene nthĩ ma wodi yake kũkwata kĩtuo kĩĩ, vala aweta kana amwe nĩmaminĩte na kũkwata wĩa nthĩnĩ wa kĩtuo kĩĩ na kũeta nĩ ũnĩko mũnene wa kũtata kwovosya na kũola kaũ wa kĩmĩvaĩ vaa kaũntĩnĩ ya Kitui. Na nĩmakĩte syĩndũ nzeo, makaka nyũmba ya kũkoma, makaka nyũmba ya kũĩa, makaka kĩwanza kya ũthaũka, na makethĩa na field ya mũndũ ũla weethĩa e katika hali ya kwĩthĩa abusiwe rights syake, ũtonya kũĩli kwa ĩvinda ĩvũthũ. Kwoou twenda kwasya mbee nĩngũmatũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla kũete Urgent Action Fund kũno kwitũ, na mũno kũete Yatta kwa Vonza, nũndũ nĩmekwĩthĩa maitethya andũ maitũ. Na so far andũ maitũ matethekete mũno kwa kwĩsĩla maũndũ maingĩ. Nzĩa ĩmwe nĩmatethekete na kũandĩkwa, nĩmatũtetheetye kwĩnza boo ĩla yĩthĩĩtwe oyu ĩtũmĩka nĩ community, nĩmatũtetheetye kũseũvya lelũ sitũ. Avisa ũla ũngamĩe ikundi ila kwaka kĩtuo kĩĩ nake nĩwaweta kana kumana na ũnene wa kĩtuo kĩĩ, kĩkethĩwa kĩyovosya ene nthĩ ma kuma kaũntĩnĩ ya Kitui yoka, ĩndĩ nĩ kuma Kenya na nthĩ sya nza. And for us, it's an opportunity and a blessing to be able to have this center in the middle of your county. And as the governor has said, it's a center for women human rights defenders, not just in Kitui, not just in Kenya, not just in Africa. It's a Pan-African effort, but it's also a global effort. Nĩ livoti ya Vilingwa Mũvaa Mũtongoi TV, nĩ Onesmus Kyalo. Ũthaithi kanisanĩ wa AIC Tala kwĩ ũmũnthĩ nĩwavĩngĩĩsĩka na kũũngama kwa kavinda ĩtina wa amũika kũlua nduthi kwa kĩla meũelesya ta ũũngamĩi mũthũku wa kanisa ũsu. Amũika meweta kana mũtavany'a wa kanisa ũũ ethĩĩtwe aikinyĩa nthĩ maũnyungunyĩsyo moo na ve vata ũũngamĩi wa kanisa wa AIC Masakũ ũlikĩlĩĩle na kũmaete ũũngamĩi mweũ ũte na kĩkono. O na ũu wĩ o vo, mũtavany'a ũũ ndananeena na aandĩki ma maũvoo kana kũmathengeea vala umalũkile kumana na ĩvyũvĩ ya kuma kũla kwĩ amũika. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Amwe ma athaithi kanisanĩ wa AIC wa Tala nĩmethĩwa na ĩvinda yũmũ kũvyũvya amanyĩw'a ala meĩ manokĩlya nduthi. Amũika aya maendee na ũthingĩlĩla mũũngamo woo na maisa ũvindĩsye vanini kwona maũndũ maendee na kwĩka. Maongela kana ũũngamĩi wa kanisa ũyũ wĩthĩĩtwe ũyeekya maũndũ kĩvathũkany'o na kũlethĩwa na umĩlu na kũtũnga kanisa ũyũ na ĩtina. Wake, first of all, kina development committee. Kuma pastor ooka, nĩwanangie development committee. Kĩla kĩndũ kyonthe kyongama. Nĩwaisye kana ĩla nzama ĩngĩ yaĩ ya tene nĩyo yaĩsaa mbesa, na nĩkyo kĩtumi maendeeo matethaa vo. Na yu ĩkĩ no asakũie nzama mpya ĩ, maendeleo meva? Na akaunti ya kanisa akũlw'a kana till number, aasya kana yĩ nil. Ĩla tũmaa ilungu, tũkatũma nthembo, mbesa isu syendaa va? Ndasya kana akaunti yĩ nil. Mbesa isu syendaa va? Ona nzama ĩkasamwa, vai kĩndũ ona kĩmwe twĩsaa kwĩthukĩĩw'a. He is the final say in everything. Ĩĩ. Amũika aya maweta kana maĩthĩĩtwe maithukĩĩw'a ĩla manengane maũnyungunyĩsyo moo, na kana vethĩĩtwe na mĩvĩtũkano ya kĩũtongoi kanisanĩ ũyũ. Twĩthĩĩtwe twĩthĩnĩa vaa mũno nĩ ũtongoi mũthũku. Twĩthĩĩtwe tũithukĩĩsya in any way. Twĩthĩĩtwe tũi present issues sitũ kũla kwĩ kyaũ, our clergy, but no one is listening. Twanengane mathĩna, tũnengawe answers, onaku ũkanengwa ũkew'a ũsu ti mchungaji. Maũndũ angĩ maingĩ, asyai maitũ methĩĩtwe mayĩumwa. Asyai makeawa vaa, tũkeawa vai aũme. Nĩw'o kana ti w'o? Aũme maivo? Mevo kana maivo? Tũkeawa vaa vai aũme. Naĩ mekĩte mĩvuto na asyai maitũ naĩ tũmene. Tũkanengawe false accusations, andũ makeawa aĩ nĩmo maninĩie, nĩmethĩiwe maikoma na andũ, nĩmethĩiwe mayĩka. Of which, kĩu nĩ kĩndũ kĩtaĩle ũtangaswa kyaũ mbee wa kyumwa. Kyaĩlĩte ũtangasĩwa va? Either you address in the office, kana ũkamwĩta individually. Tiw'o? Lakini kĩndũ kyu kĩetwe kĩkaaddressiwa in front of everyone, in front of the church. Tiw'o? Mbee wa syana. You can imagine nyie, ngoka vaa mbee ngĩawa inyakwa akĩawa kana ĩthe akwa. Is that right? No. Kĩu ti kĩndũ kĩseo. Kuma waendeea kwa ĩvinda ta ya ĩsaa yĩmwe, mũtavany'a wa kanisa ũyũ ailasimĩka kwĩvetanga kanisanĩ ũyũ. Zakaria must go! Zakaria must go! Zakaria must go! Zakaria must go! Yu nĩmaweta kana maesa ĩtĩkĩla mũtavany'a ũla ũngamĩte kanisa ũyũ kũendeea na ũngamĩa. Maikũlya ũngamĩi wa kanisa wa AIC vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ kwosa ĩtambya na kũlikĩla kũmavetea mathĩna ala mamekumbĩlĩte ĩlungu ya saa. Pastor ũyũ ithyĩ tũnaw'ewe enũke. Myaka mũonza ĩsyathela e vaa. We want new change. Na twenda bishop e vala wĩ. Ew'e nĩwe ũkoka ũtũvingũĩa kanisa. Na ayĩvingũa atũtũnge DCC-nĩ yitũ ya Tala DCC na region ya Matũngũlũ na tũyetewa pastor ũngĩ. We are tired. Kwoou kĩla twĩkwenda yu nĩ issues isu itwawe kũla kwĩ kyaũ? Bishop. Oke vaa nĩwe ũkũka ũvingũe kanisa yĩĩ nũndũ ithyĩ tũnoie. Our parents maemaa kwĩtetea nũndũ maũkitawa ũmwe kwa ũmwe. Makilasya kĩndũ kĩyumĩla oou, akatheelwa ũsu, ũngĩ akaumĩlĩlw'a kĩndũ kĩtesĩkĩe kũla kĩĩ. Kuma Tala Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. President William Ruto nĩwavyaĩe itheka nzeke sya kana Uganda kwĩyenda yanya kwoselela ũkanga wa Indian Ocean, aiweta kana nthĩ ino ilĩ syĩtela kwĩtha na ngwatanĩo nĩ kana kũĩkĩĩthya maendeeo nĩmakwatĩkana. I know people in the journalist space, and it is good I speak about it here, tried to create an impression that Uganda had said something to the effect that they need to access the sea by all means. Let me assure the naysayers that Uganda and Kenya are brothers and sisters, and we do not have time for negative engagement. Uganda is assured of the access to the sea through Kenya, and that is why we are not only extending the pipeline, we are also extending the road, and we are also extending the railway, because we believe that this region needs to move as one. Well, I'm very happy with what His Excellency is doing on the pipeline. I thank him and congratulate him. We are going to co-invest in that one together, all the way up to the Congo border, so that we take. And even these people who steal fuel from vehicle, they will not have to chance to steal because it is in the pipeline. Now, gari moshi, the standard gauge railway. That one I want to congratulate him, moving from Naivasha to the border now. And we are already working here. So we are going to go up to Kampala, from Kampala to Bwera, Kasese, then to Rwanda, then South Sudan, South Sudan. So, the future, what is happening here shows you that the future is very bright.